Үөрэх сыла түмүктэнэн, аны мантан сайын оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын араас лааҕырдар ситимнэригэр ааһаллар. Горнай улууһугар 11 оскуола иһинэн 29 лааҕыр тэриллэн үлэлиэ, онно 1076 оҕо хабыллара күүтүллэр. Салгыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Быйылгы сезон Горнай улууһугар саҥа салааларга үлэ ыытыллара күүтүллэр. Ол курдук, бастакыннан Августина Филиппова айар мастерскойугар оҕолор үөрэниэхтэрэ. Биһиэхэ быйыл буолла 132 үлэһит үлэлиэҕэ уонна медработниктар 29 үлэһит үлэлиэҕэ. Направлениелара буолла спортивнай буолуоҕа, исследовательскай, творческай, туристическай уонна оздоровительнай лааҕырдар буолуохтара. Бу манна быйыл биһи уратыбыт диэн биһи олоҥхо дьиэтигэр бу Августина Николаевна сүүрбэ оҕолоох хаҥалааҕар арыйыаҕа. Сэмэн Данилов аатын сүгэр Бэрдигэстээх орто оскуолатын иһинэн 15 сылын Сүмэ экологическай оҕо лааҕыра оҕолору хас сыл аайы көрсөр үгэстээх. Быйыл тэрийээччи Айталия Семенова туох былааннааҕын билистибит уонна иһиттибит. Биһиги быйыл естественно-научнай хайысхалаах лааҕыры, сүмэ лааҕыры тэрийэн ыытабыт. Бу лааҕырга биһиги Сиинэ айылҕа пааркатыгар баран сүүрбэччэ хонуохтаахпыт. Экспедиция быһыытынан барыахтаах. Манна биһиги табылыннахпытына учуонайдары ыҥыртааммыт оҕолорго научнай комплекснай чинчийиини ыытыахтаахпыт уонна бу лааҕыртан аны күһүн оҕолор «Шаг будущее» научно-практическай конференцияҕа дакылааттары суруйуохтаахтар. Сайыҥҥы лааҕыр сыала-соруга оҕону кыра эрдэҕиттэн киһи аймахха олоҕурбут сүрүн сыаннастары иҥэрэр, уопсайынан, иитии үлэтин сүрүннүүр аналлааҕын санатыах тустаахпыт. Михаил Мандускай Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.